Perpulungen Tuhan, mari ope denga sibegiken Kata Dibata, ertoto kita. Kataken kami bujur man bandu Bapa. I bas keleng atendu ngatanken kami guna pulung i bas minggu enda, muji nembah gelar Tuhan, sekaligus kami ngerayaken kerna kerja rani. Gejapken kami pasu-pasundu si simpar si enggo iberekenndu man kami seh paksa enda. Maka respon kiniteken kami wari enda icidahken kami i bas kelengndu man kami. Maka kentisik enda kemahenndu pe nehken katandu, Tuhan si masu-masu. Ajari kami gelah kami ngasup ngangkai kai jadi sura-sura Tuhan. Kuasa Kesah Si Badialah si ngkuasai kami. I bas gelar Yesus Kristus kami enggo ertoto ras ngataken bujur man bandu. Amin. Shalom man banta. Shalom. Mejuah-juah. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Kata Dibata si seh man banta i bas minggu kerja rani enda, erpalasken padan si mbaru, 2 Korinti 8, benaken ayat 10 seh ayat 15. Alu tema i bas kerja raninta wari enda melere alu ukur ersuruh. Mari sioge enda Kata Dibata, beganci-ganci kita ngogesa, man bandu kerina si dilaki benaken ngoge ayat 10, ntah pe ayat 6, man banta kerina si diberu ngogeken benaken ayat 11, ntah pe ayat ganjil. E maka mari radu ras kita ngoge Kata Dibata erpalasken 2 Korinti 8 atau pe 2 Korintus 8 ayat yang ke-10 sampai yang ke-15. Man bandu kerina si dilaki enggo banci benakenndu ngoge Kata Dibata i bas ayat 10. Genduari teruskenlah dingen ndungilah dahin e. Ergia-gialah ukurndu ndungisa, bagi ergia-gia nai ukurndu menakenca. Dahikenlah e rikutken kai si lit i bas kam genduari. Labo ateku mpenahangi kalak si deban alu nambahi bebanndu, tapi gelah ola situalen. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, kalak si mbue ipepulungna la ia kelebihen, janah kalak si sitik ipepulungna la ia kekurangen. Amin. Sejenda palas Kata Dibata si seh man banta. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, seh me paksana kita ngelakoken kerja rani, pesta panen raya, pesta iman, ya. Rikutken pengaturen gerejanta GBKP si lakoken sada kali sada tahun. Maka kita runggun Batu Aji ngelakokenca i bas wari enda. Patut sikataken bujur man Tuhan, sebab kita ibereken kesempaten denga guna ngelakoken kerja rani i bas wari enda. Bage pe terpuji gelar Tuhan dengan cuaca yang luar biasa. La kita panasen, la kita mbergehen. Bagi. E kap perban pasu-pasu Dibata ras totonta kerina. Amin. Molo pe kari udan, e pe ujan berkatnya. Senina ras turang, memang kurang menarik adi ngerana kita kerna persembahen. Kurang menarik adi kita ngerana kerna mere. Ya. Sebab memang biasana biakta labo meriah guna mere, tapi meriah adi ngalo. Ya. Ise pe labo nolak, aku pe labo pernah nolak adi berekenndu mege. Tapi wari enda, senina ras turang, ingetken man banta sue ras kondisi pe genduari. Walau pe kondisi genduari siakui bersama perekonomian pun semakin sulit, ya. E denga pe kita mpedarat biaya-biaya sekolah anak-anakta si luar biasa. Apai ka si masuk ku perguruan tinggi, luar biasa memang. I bas kai si jadi tanggung jawabta si lakoken seh genduari. Lenga ka kebutuhan-kebutuhanta si tep-tep wari sentabi. Ntah pendahin pencarinta genduari pe mungkin kurang jelas. Ya. Tapi enggo ka seh paksana kita kerja rane. Senina ras turang, sebagai orang biasa, enda pernah isingetken kami, sebagai orang biasa, dia akan mengatakan kondisi paksa enda lenga pas. Kondisi si lakoken kita paksa enda, e labo payo ninta. Itu sebagai orang yang biasa. La kal cocok ibahan paksa genduari kerja rani. Adi perekonomian pe kurang jelas, pendahin pe kurang mendukung ras la kal tetap ninta. Tapi sada hal si harus kita ingat, senina ras turang, kita ini adalah anak-anak Tuhan. Amin. Anak-anak Tuhan yang luar biasa. Kita ini bukan orang biasa. Aku ras kam bukan orang biasa. Tapi aku ras kam adalah anak-anak Tuhan. Sebagai anak-anak Tuhan, maka Tuhan juga memberikan berkat yang luar biasa. Senina ras turang, kata Dibata pe, Pustaka Si Badia pe ngingetken kerna kerja rani, itu bukan kepada bangsa Mesir, itu bukan kepada bangsa Asyur, itu bukan kepada bangsa Babel, tapi itu diingatkan kepada bangsa Israel, bangsa pilihan Tuhan, umat yang menjadi role modelnya akan kebaikan Tuhan. Jadi senina ras turang, setuhuna, adi kerja rani e jadi baginta, itu menunjukkan kita ini bukan orang yang biasa-biasa di hadapan Tuhan. Tapi karena kita adalah orang yang sudah dipilih oleh Tuhan. Amin. Senina ras turang, i bas kata Dibata si seh man banta wari enda, lit dua hal si icidahken man banta. Si pemena erpalasken kerna ogenta. I bas prinsip mere, prinsip ngendesken persembahan e. Maka nina Tuhan, i bas katana erpalasken ogenta ndai, Kitab Bilangen ngingetkenca, ngelakoken kerja rani e guna alu tujun nginget perbahanen Dibata. Ngelakoken kerja rani e mengingat akan berkat Tuhan. Kerja rani erbahanca kita ipengasup guna jadi pasu-pasu nandangi kalak si deban. Dan firman Tuhan jelas mengatakan, i bas merayaken kerja rani e, ilakoken i bas kebaktin. Jangan lupa itu. Firman Tuhan mengatakan, ilakoken i bas kebaktin. Senina ras turang, apa tujuan kebaktian? Kebaktian adalah perjumpaan antara manusia dengan Allah. Maka Tuhan katakan, lakoken i bas ngendesken persembahan kerja rani e, ilakokenndu i bas kebaktin. Itu mengingatkan kita, ya, perjumpaan perjumpaan kita dengan Tuhan itu direspon dengan bagaimana Tuhan yang sudah memberi berkatnya bagi kita. Bahkan Ulangen 16 sue ras bahan PA Mamre isingetken. Kita alu meriah ukur erbahan kerja rani, ya. Ngendesken kerja rani e. Ibereken sue ras pasu-pasu si enggo ibereken Dibata man banta. Tuhan tidak minta harus sekian. Walau pe i bas kitab Bilangen e ituriken piga tepung ras si debanna. Itu sebagai gambaran bagaimana memberikan yang terbaik kepada Tuhan. Ya. Dan sesuai dengan berkat yang diterima. Setiap orang yang memberi tepung, setiap orang yang memberi ternak, itu juga sesuai dengan apa yang mereka bisa lakukan. Arah e mempertegas kita senina ras turang bahwa ngelakuken kerja rani mengingatkan kita ada bagian orang lain dari yang kita terima. Sebab e arus irayaken i bas kitab Keluaran bage pe kitab Ulangen 16. Raduken anak-anakndu, suruh-suruhenndu, anak melumang, diberu mbalu-mbalu, kalak pertandang, kalak Lewi, kerina si lit i bas kutandu. Jadi mengingatkan kita ada bagian orang lain dari apa yang Tuhan berikan man banta. Maka arah kata Dibata enda jelas bahwa, ya, kesah, gegeh, kinibayaken, ulih peraninta, ulih jumanta, ulih pencarinta, itu semua datangnya dari Tuhan. Mejuah-juah kita nggeluh seh paksa enda pe, itu juga karena berkat Tuhan. Maka senina ras turang, adi lit denga tersungkun-sungkun i bas kita, engkai nge perlu ilakoken kerja rani i bas gereja pepulung ratusen juta si jadi harapenta, ku ja nge kerina sen e ninta ka. Ipangani gereja e ninta ka, ya. Stop. Firman Tuhan tidak menuliskan seperti itu. Tapi kai si nggesken kita bagin i bas kerja rani si tep-tep tahun si lakoken kita, itu ada bagian orang lain. 60% e tading bas kita, 40% itu ada bagian dari orang lain. Gereja si deban, klasis si deban, sebelang-belang GBKP enda. 60% e labo tading guna pendeta, pertua, diaken, panitia, tapi e pe man banta. Dahiken dahin pelayanan i tengah gerejanta. Dan memang persembahan kerja rani e mekap salah sada guna nambahi dana gerejanta yang paling besar. Sebab arah e mekap perdalanen pelayanan gereja sebelang-belang GBKP itu boleh berjalan dengan baik. Senina ras turang, GBKP memiliki 27 klasis. Jadi kita diingatkan bukan hanya ngukuri klasis Kepri saja. La hanya ngukuri Runggun Batu Aji saja. Tapi ngukuri 27 klasis. Ya. Bage pe ratusen runggun si lit i tengah-tengah GBKP enda. Dan kita dipakai Tuhan untuk menjadi bagiannya. Ya. E kesangapen. Sebab kata Dibata jelas ngatakenca, lakoken e alu meriah, i bas kebaktin, ras bereken, endesken si jadi baginndu si peduaken. Erbalasken kata Dibata enda i bas 2 Korinti, perban litna sada perbeben ntah pe sada tekanen bas perpulungen i Jerusalem. Bas kalak Kristen paksa ise, erbahanca mbue kalak Kristen lanai erdahin, Erbahanta kalak Kristen lanai banci berusaha. Karena apa? Karena keimanan mereka kepada Yesus Kristus, maka iman mereka juga ditekan dengan keadaan pemerintah paksa si. Maka i bas si Paulus ngingetkenca man kerina perpulungen si lit i daerah-daerah, khususna guna saling mendukung, mperdiateken perpulungen i kota Jerusalem. Ibegi perpulungen Korinti, ya. Perpulungen Korinti adalah perpulungen yang memiliki perekonomian lebih baik dari perpulungen si deban. Ibegina, maka turah i bas ia berkomitmen, "Kami akan mengambil bagian guna mereken persembahan kasih, guna nampati, guna mendukung perpulungen i Jerusalem," nina perpulungen Korinti. Tapi kai si jadi, senina ras turang? Perdalanan waktu dia lupa dengan komitmennya. Dia lupa dengan berkat yang berlimpah diberikan Tuhan kepadanya. Sehingga Paulus ngingetkenca, ya, bahwa kai si enggo jadi komitmen perpulungen Korinti, semangat i bas kai si lakoken perpulungen Korinti e, gelah ula bene. Sebab alu semangat ras komitmen perpulungen Korinti, maka jemaat i lit i Makedonia merasa terpanggil untuk mengambil bagian. Sebab igejapkenna pasu-pasu Dibata. Padahal jemaat di Makedonia adalah bukan jemaat yang memiliki ekonomi yang baik. Nggeluhna pe pas-pasen. Bagem kira-kira. Tapi karena mendengar semangat dari jemaat Korinti, maka kami juga akan mengambil bagian. Tapi lupa ke perpulungen Korinti. Maka nina Paulus kembali mengingatkan lagi jemaat ini, gelah ia tetap mulih i bas kai si enggo jadi komitmenna. Memberikan persembahan kasih sue kai si jadi komitmenna. Maka ikataken Paulus i bas ayat 10, "Rikutken pengakapku guna kiniuluinndu, dungilah dahin si enggo ibenakenndu tahun nderbih. Kam me si pemenana kal ndahiken dahin e. Labo saja ndahikenca, tapi pe ukur ersuruh ndahiken dahin e, i bas kam me si pemenana turah," nina Paulus. Hai, jemaat Korinti. I je lit kak sektor Korinti kira-kira, bage. Sektor Korinti, kira-kira bage. Ola lupa komitmenndu tahun si lewat. Gara-gara komitmenndu e, maka kerina perpulungen si debanna, terlebih Makedonia, ersuruh guna ngawat bagin. Jadi i bas kam enggo berkomitmen, perpulungen si deban enggo semangat. Ola nusur semangatndu. Ya. Ingat, memang mungkin kondisi keuanganndu saat ini tidak sebaik tahun lalu. Tapi berekenlah kai si jadi komitmenndu, sue kai si enggo lit i bas kam paksa genduari, nina Paulus i bas ayat 12. Ya. Maaf, ayat 11. Maka nina, "Bagi ergiah-giah nai ukurndu menakenca, dahikenlah rikutken kai si lit bas kam genduari." Jadi firman Tuhan jelas, Paulus juga mengingatkan, ya sudahlah. Apa yang bisa dilakukan hari ini, lakukan. Apa yang bisa kita berikan hari ini, berikan. Tidak usah memikirkan, "Tahun lalu aku bisa memberikan lebih. Tahun ini harusnya lebih lagi." Kalau memang saat ini langa kengasupenndu berbeda ras kengasupenndu si lewat, ola paksaken. Tapi buat baginlah kai si jadi baginndu, si ngasup genduari kam ngelakokenca. Asal jangan lupa saja dengan apa yang sudah menjadi komitmenndu. Adi litlah ukur ersuruh guna mere, maka ialoken Dibata nge pemere erpalasken kai si lit i bas kita, labo erpalasken kai si la lit i bas kita. Tuhan tidak meminta yang tidak kita miliki. Tuhan meminta dari apa yang ada pada kita. E maka senina ras turang, Paulus mendesak perpulungen enda guna memenuhi janjinya. Senina ras turang, apakah kita juga terkadang begitu? Kita sering sekali berkomitmen, berjanji kepada Tuhan. Kalau nangkari kena erga hasil si nuanku e, Tuhan, maka lebih kubereken man bandu. Adi kari mbue si kualoken i bas dahinku e, Tuhan, lebih kubereken man bandu, Tuhan. Adi anak-anakku pe kari tersekolahkenku kerina, Tuhan, maka lebih pe kubereken man bandu, Tuhan, ninta rusur. Tapi ketika itu terjadi bagi kita, maka mundur sedikit demi sedikit kita dengan komitmen yang telah kita katakan. Tapi wari enda kita ingetken senina ras turang, jangan mundur untuk itu. Maka erpalasken kata Dibata enda, isingetken Paulus, dahikenlah e rikutken kai si lit i bas kam genduari. Maka kerja rani enda terkhusus rikutken kondisi situasinta genduari, senina ras turang. Ambil bagianlah sesuai dengan apa yang bisa kita lakukan hari ini. Tapi jangan pernah tipu Tuhan. Sue ras pasu-pasu si alokenndu, nina Tuhan. Em si riahken ras kerina senina turangta. Bage pe ikataken, erpalasken kata Dibata enda, kerelaan dan sukacita. Itu yang menjadi dasar untuk memberi, bukan untuk kesombongan. Sebab ikataken i jenda, gelah ula situalen kam. I bas kai si ibahanndu, jangan jadi paksaan. Sebab isingetken Paulus, "Labo ateku mpenahang kalak si deban alu nambahi babanndu, tapi gelah ola situalen. Kelebihen si lit i bas kam genduari ras kekurangen si lit i bas kalak genduari. Kune denga kelebihen ka kalak e ia kang denga ncukupken kekurangenndu, alu bage lanai situalen." Jadi bukan karena dasar kesombongan dan paksaan, tapi kerelaan, ukur ersuruh. Senina ras turang, si penting wari enda si lakoken kita. Ola alu ukur jungut-jungut. Ntah pe gelah teridah, oke saja. Ya. Tapi lakukanlah dengan sukacita, sue ras kai si ikataken Dibata man banta wari enda erpalasken katana. Mere alu ukur ersuruh, ini merupakan ketaatan kita kepada Tuhan. Ketaatan kita bukan dikarenakan, ya, sebuah hukuman. Bukan didorong karena sebuah hukuman. Tapi ketaatan yang kita lakukan perban perkuah ate Dibata enggo silakoken, ialoken kita. Yesus Kristus itu yang menjadi role model kita ras hal mere. Kai si la iberena man banta? Kai si la iberena man bangku ras kam? Adi ia pe enggo mereken kesahna man banta, seberapa banyak pun yang kita mau berikan itu tidak sebanding dengan kesah Yesus Kristus. I bas kesah si enggo iberekenna man banta e, maka wari enda sirayaken i bas merespon kebaikan Tuhan dalam hidup kita. Maka alu ukur ersuruhlah kita gejapken pasu-pasu Tuhan e, maka i je nari sitaruhken kai si jadi baginta guna kalak si deban. Ya. Apa yang kita lakukan itu bukan sumbangan. Ingat, la kari siakap enggo sumbang kami man gereja, maka harus ulihna man kami pe luar biasa. E maka pengharapen kami man banta senina ras turang, ola Mari kita ersoal-soal pangan ciger, ya. Mela kita. Ya. Adi model telu tahun enda pe enggo ilakoken, e pe erjengil denga kita perban pangan, hati-hati kita e. Me bage model telulah kira-kira, me bage tawaren. Perban enggo enda peteluken aku ku jenda kira-kira bage, bage. Model telu. Adi pemena pertama merenda tanggerken ras-ras, je kari ibereken per sektor. Ya. Ergilir kita bas meja e, e pe ersoal. Tahun si lewat, babanakan sendiri, pesikap gulen i jenda, e pe ersoal. Ya, bukan karena nggak pernah makan rendang di luar sana, tapi la kueteh kai persoalenna. Kita memang adi la gejek la kin meriah adi soal pangan e kuakap me. E maka model telu enda endesken man banta sektor masing-masing. Ula ersoal. Mela kita. Ola nin gulen kalak si deban. Adi banci tanggerkenna B1, puji Tuhan. Adi kita hanya banci nanggerken manuk saja, e pe puji Tuhan. Ula kari gara-gara pangan beda sektor, e pe jadi persoalan man banta. Ya, mela kita. Jerusalem je, Jerusalem ndai. Surung B1. Oh, B2 jadina ya. Oke, ku ja aku kari. Ya. Si la pe B2, kudahi kam kerina. Pesikap man bangku ya. Iya. Gelah banci guna gulen sada minggu. Masukkan kulkas. Maka senina ras turang, adi kata Dibata seh man banta wari enda dengan sukacita, bukan dengan kesombongan. Labo alih jungut-jungut. Endesken yang terbaik hanya untuk Tuhan. Maka yakinlah, apa yang menjadi bagian Tuhan, Tuhan tambah-tambahken si enggo ura e i bas kita, guna banci idemina ka sue ras kebutuhanta. Selamat ngendesken persembahan kerja rani. Sangap kita jadi anak-anak Dibata yang luar biasa, yang menjadi bagian untuk mendukung dahin pelayanan. Terpuji gelar Tuhan, arah kai si ibahan kita. Amin, ertoto kita. Kataken kami bujur man bandu Bapa. Malem kel ate kami, sebab enggo ipilihndu kami jadi anak-anakndu. Kesangapen jadi bagin kami. Maka i bas kesangapen e me kap Tuhan, kami nggit ipakendu. Mere alu ukur ersuruh e jadi komitmen kami, jadi sukacita kami. I bas kami ngendesken ulih kerja rani kami wari enda. Radu ras keluarga kami, radu ras perpulungen-perpulungen, radu ras teman-teman kami kerinana. Pasu-pasundu Tuhan, i bas kai si ibahan kami. Pasu-pasundu kata si enggo ibegiken kami, guna jadi palas kami, guna tetap ipakendu jadi saluren berkat ku sekelewet kami. Terpuji gelarndu Bapa, i bas gelar Yesus Kristus kami enggo ertoto ras ngataken bujur man bandu.